Party ni president, GS tai montri ni yaktwi. Slogan. Slogan. IPFT long live! IPFT long live! Tipraland swnamnai! Maisa choba khlainai! Tini te alka bodol yakarwi chini dolo phaina chwng lamsogo! Motha yakarwi IPFT phaina chwng lamsogo! IPFT! Tipraland! Hambai. Election o Tipra Motha torof theke 21 family ni 135 voter chwng IPFT o join khe phaiya. Nwng le twma party khaima age? Ang khe swkang khe Tipra Motha khaio. Village committee ni, tong Tipra Motha o? Village committee ni member. Acha, Bubagra ni kokthai bai je samani, "जब तक प्रद्युत विक्रम माणिक्य इस राज्य में जिंदा है, तब तक तिपरासा के लोगों को कुछ ना कुछ देके जाएगा।" O kok kwcharjak, abono twma ye puitu chai wng thangwi no. Kau wngkhe chwng swkang bo chwng puitu chao. Chwng chini takhuk Simalwngni khuktwi tei kaisa gan khwnanai. ADC government bai mo loge loge chwng ADC o kono panda painani swkang samaya chini takhuk Simalwngni khuktwi tei kaisa gan khwnanai. Kono scheme chwng maimo kwrwi. Aboni bagwi norok Tipra Mothano asa khai maliya, abo Tipraland maya hiya. He, asa maya tha. Role bwswk confidence tong ro Tipraland maya hiya. Rok khe motamoti chwng jotesto confidence tongo, karon 2009 salo je brang je wngmo loge loge chwng nukmo jemon Singabil airport swnamwi ha. Jaga jaga o Raja Mongthung kai ha. Airport ni no Maharaja Bir Bikram swnamwi ha na khe. Aro chwng confidence tong ha khe. Bo Maharaja ni birkhung khola swnamo keha bai no Tipraland mai ni hiya kha khaiya ro. Boromura, jemon Boromura hathai kotor. Boromura no hathai kotor pha ha. Gondasora no Gonda Twisa ji Kobrumung pha ha. Aro chwng asa khaio na khe. Nini mung khe? Aini mung khe Mitro Reang.